La terre elle-même peut-elle se souvenir de chaque cruauté pressée dans son sol? Les champs de coton, étincelants de blancheur sous le soleil des récoltes, peuvent-ils cacher le poids d'une vengeance tapie dans le silence? Et un homme, brisé dans son corps mais intact dans sa volonté, peut-il transformer ce silence en une tombe assez profonde pour engloutir entièrement son maître? Nous étions en 1859. L'automne, en Caroline du Nord, pesait du souffle de la moisson, des champs tordus en cris, des bourres de coton aussi tranchantes que des épines, et des pas résonnants dans une terre déjà souillée par des siècles de douleur. Sous ce silence, sous le gémissement constant des chênes et du vent, un homme comptait. Il s'appelait Abraham, et son silence n'était pas une reddition, c'était un registre en attente d'être soldé. Avant que nous ne plongions plus profondément dans le récit glaçant d'Abraham, arrête-toi ici avec moi, Pointe-Spléblo. Si tu veux suivre des histoires vraies qui défient le temps et révèlent des vérités cachées, abonne-toi maintenant à la chaîne et active les notifications pour ne rater aucune de nos investigations. Ce ne sont pas des récits adoucis, ce sont des échos sculptés dans la douleur, des souvenirs qui refusent de disparaître. Reste avec moi, alors que le silence s'aiguise en jugement, et que les champs de coton se souviennent de ce que les hommes ont tenté d'ensevelir. La plantation en Caroline du Nord s'étendait large comme une cicatrice sur la terre, une plaie taillée dans le sol et la mémoire. Les champs de coton s'étalaient tels des mers blanches roulant vers l'horizon, chaque bourre acéré comme une épine, chaque rangée interminable comme une chaîne. Au moment de la récolte, les champs étincelaient sous un soleil las, mais leur beauté n'était qu'une masque cruelle. Ce qui brillait de blanc le jour ruisselait de rouge la nuit, de sang, de sueur, de silence. Le matin ne commençait pas par le chant des oiseaux. Il commençait par le grincement des portes de cabane, par la toux des enfants nés dans les chênes, et par le claquement du fouet du contremaître tranchant l'aube comme un coup de tonnerre. Les ombres s'accrochaient encore au coin des cabanes, quand les hommes et les femmes courbaient l'échine, leurs pieds s'enfonçant dans un sol qui semblait gémir sous le poids de l'histoire. La terre savait, elle avait englouti trop de vie, trop de tombes sans nom pour être encore innocente. L'été était brûlant et impitoyable, la chaleur pesant comme un couvercle de fer, suffocante, transformant l'air lui-même en châtiment. L'hiver venait avec le givre qui s'accrochait aux cabanes, rampant dans les couvertures minces et figeant le souffle en petits nuages. Le printemps n'apportait pas plus de répit, il apportait les enchères, l'éclatement des familles, le lent brisement des cœurs sous les arbres en fleurs. Et l'automne, saison des récoltes, était la plus cruelle de toutes, car elle exigeait le plus de labeur, le plus de dos courbé, le plus de sang tiré des mains couvertes de cloques. La maison du maître se dressait haut sur sa butte, pâle et suffisante, ses fenêtres brillant de lumière, toujours en alerte. Elle semblait moins une maison qu'une guéfière et inflexible, son bois poli par le labeur de ceux qui ne marcheraient jamais autrement que comme des ombres. Ses marches gémissaient sous les bottes du maître, son pas mesuré, son rire fort et aigre. Chaque son venant de cette maison se répandait au dehors, inondant les cabanes et les champs, le tintement de l'argenterie, le rassement d'une chaise, le grincement d'une lie, chacun rappelant la distance, ce qui était refusé, ce qui était possédé. Les champs eux-mêmes semblaient respirer. La presse à coton rugissait et gémissait comme une bête aux dents de fer, mâchant sans fin, recrachant des fibres et de la poussière qui collaient à la peau comme des fantômes. Les charrettes gémissaient, lourdes de récolte, les chevaux suant sous l'effort. L'air sentait la terre, la sueur, le fer, et quelque chose de plus doux, la décomposition, tapie juste sous la surface. Chaque jour était un cœur d'ordre aboyé avec colère, de pleurs étouffés dans le silence, du fredonnement las de chants de survie, qui n'étaient pas chantés pour la joie mais pour l'endurance. Le silence devint une langue à part entière. Il passait entre les esclaves comme une fumée, lourde, invisible, impossible à saisir. Un regard, un geste, une pause, tout cela parlait plus fort que des mots. Les mots étaient dangereux, ils pouvaient être tordus, punis, volés. Mais le silence survivait. Le silence portait un sens dans la courbe d'un dos, dans la tension d'une mâchoire, dans le rythme régulier d'une houe frappant la terre. Le silence était la survie. Le silence était la langue secrète de ceux qui refusaient de se briser. Et au cœur de ce silence se tenait Abraham.
Il était grand, ses épaules larges, sa présence inébranlable même dans l'immobilité. Ses yeux étaient des puits, profonds, sombres, patients, absorbant tout sans jamais rien révéler. Son dos portait le registre des coups, des cicatrices gravées dans la chair comme des lignes d'écriture sacrée que nul ne lirait jamais à voix haute. Il parlait peu, de moins en moins avec les années, jusqu'à ce que le silence semble lui coller à la peau comme une seconde enveloppe. Pour les autres, le silence de Abraham était plus qu'une retenue, c'était un avertissement, une présence, une tempête en formation, cachée en pleine lumière. Les enfants se taisaient quand il entrait dans une cabane, non par peur, mais par respect. Les femmes voyaient la tristesse dans ses yeux et détournaient le regard, incapables de la supporter. Les hommes le respectaient, bien que certains évitaient son regard, car dans le silence d'Abraham se trouvait une intensité qui troublait même les plus forts. C'était comme s'il portait non seulement sa propre douleur, mais celle de générations entières, bercées dans le silence jusqu'à ce que le poids menace de fendre la terre. Les jours se fondaient les uns dans les autres, de l'aube au crépuscule, du coup au coup, du chant au silence. Mais sous la monotonie, sous le pas las des pieds nus sur la terre, le silence d'Abraham n'était pas vide. Il comptait. Il mesurait. Il se souvenait. Chaque rire sur le perron du maître était noté. Chaque cri d'une famille arrachée était inscrit. Chaque humiliation, chaque coup de fouet, chaque goutte de sueur, tout devenait une ligne silencieuse dans un registre qu'Abraham seul savait tenir. Les champs de coton s'étendaient à l'infini, blancs, mais sous eux, un livre invisible était en train de s'écrire. Et quand la lune des récoltes se leva, lourd et pâle, Abraham se tenait dans ses champs, son silence plus épais que la nuit. Le coton brillait comme des linceuls, la terre respirait lourdement, et dans l'immobilité d'Abraham, quelque chose s'aiguisait. Le silence n'était plus seulement la survie, c'était le jugement en attente. Sur son dos, les cicatrices reposaient comme des marques de comptage, chaque boursouflure une entrée gravée par le fouet et le fer, par la rage et l'humiliation. Il n'avait pas besoin d'encre ni de parchemin. Son corps était le livre, et sa mémoire en était la reliure. Chaque entaille, chaque frappe, chaque perte était écrite là, en sang, en silence. Il se souvenait du jour où sa sœur fut vendue, ses cris résonnant dans les champs longtemps, après que la charrette eut disparu. C'était une entrée. Il se souvenait du coup de fouet qui lui avait déchiré la chemise et la peau, du rictus du contremaître, alors que son sang salait la terre. Une autre entrée. Il se souvenait de l'assiette tombée dans la maison du maître, de la gifle reçue, de sa dignité piétinée devant les autres. Encore une entrée. Le registre grandissait. Chaque humiliation devenait une ligne. Chaque nuit de faim devenait une marque. Chaque cri étouffé avant d'atteindre l'air devenait une dette due. Abraham n'oubliait jamais. Le silence l'aidait à compter. Pour les autres, Abraham était une ombre. Grand, large, inébranlable. Il parlait rarement. Quand il le faisait, c'était bref, bas, aussi stable que la terre elle-même. Les enfants parfois le craignaient, non pour sa cruauté, mais pour le calme qu'il portait. Les femmes détournaient les yeux de son regard, car elles y voyaient une peine trop vaste, trop lourde, une peine qui menaçait de les engloutir. Les hommes le respectaient, bien qu'il chuchotait sur la tempête cachée dans son silence. La nuit, quand les cabanes soupiraient de fatigue, Abraham restait éveillé, fixant les poutres du plafond. Le bois gémissait comme des os vieux, le vent s'insinuait par les fissures, les rats trottinaient dans les coins. Mais l'esprit d'Abraham ne vagabondait pas, il comptait. Il parcourait le registre, revoyant chaque entrée encore et encore, comme on révise des dettes avant de les solder. Il rêvait parfois de feu. Pas d'une feu sauvage et dévorant, mais d'une feu lent, contrôlé, patient, délibéré. Il rêvait que la terre engloutissait ce qu'elle avait porté trop longtemps. Il rêvait d'une silence qui se brise, non par des cris, mais par le souffle de la justice. Le silence d'Abraham n'était pas une faiblesse, c'était une patience aiguisée en une lame. Il avait appris que les mots étaient dangereux, les mots trahissaient, les mots voyageaient et se déformaient. Mais le silence durait, le silence se cachait, le silence attendait, le silence pouvait étrangler, pouvait enterrer, même les champs semblaient conspirer avec sa mémoire. Chaque rangée de coton était une marque. Chaque bourre arraché à sa tige était un rappel de familles arrachées. Chaque sillon creusé dans la terre était une tombe déjà prête. La terre elle-même semblait complice, portant le poids des générations.
Abraham le sentait. Quand ses pieds nus s'enfonçaient dans les sillons, la terre se souvenait, et lui aussi. Le rire du maître était toujours le son le plus fort de la plantation, fort au repas, fort pendant les jeux, fort dans la cruauté. Ce rire creusait plus profondément en Abraham que n'importe quel coup. Il se moquait, il raillait, il emplissait l'air comme de la fumée. Mais Abraham ne riait pas en retour. Il l'ajoutait simplement au registre. Le silence le prenait, le gardait, et l'aiguisait en quelque chose de bien plus fort que le bruit. Parfois, quand personne ne regardait, Abraham pressait sa main contre les crêtes cicatrisées de son dos, les suivant comme des lignes d'écriture sacrée. Chacune était sainte à sa manière, non pas à cause de la souffrance, mais à cause de la promesse qu'elle portait. La promesse que le silence ne serait pas éternel, que les dettes ne resteraient pas impayées, que le registre serait un jour équilibré. Il parlait rarement, mais quand il le faisait, ses mots étaient lourds, délibérés, pesants comme des pierres. Un jour, un jeune homme lui demanda pourquoi il n'avait jamais essayé de fuir. Abraham répondit simplement « Les chaînes se brisent quand elles sont prêtes, pas avant. » Le jeune homme ne comprit pas alors. Mais Abraham ne parlait pas seulement du métal, il parlait du silence, de la vengeance, de la patience qui transforme l'attente en puissance. Le registre de la douleur n'appartenait pas qu'à Abraham. Il portait les souvenirs des autres, sa mère enterrée trop jeune, les mains jointes dans une terre qu'elle avait labourée toute sa vie, son père vendu et disparu dans l'inconnu, son absence plus lourde qu'une pierre, les cris de sa sœur sur l'estrade des enchères, ses frères dans les champs pliés en deux jusqu'à ce que leurs colonnes ressemblent aux sillons qu'ils creusaient. Tout cela, Abraham le portait. Tout cela s'inscrivait en lui. Il était le livre, il était le registre. Et comme tous les registres, il était destiné à être clos. Le silence était son seul compagnon. Le silence était l'encre, la reliure, le témoin. Dans le silence, il endurait. Dans le silence, il se souvenait. Et dans le silence, il commença à imaginer comment les dettes pourraient un jour être réglées. Quand le soleil des récoltes descendait bas et que les champs de coton scintillaient dans le crépuscule, Abraham restait souvent là, son regard non pas tourné vers l'horizon, mais vers la terre elle-même. Les autres se hâtaient vers leurs cabanes, avides du peu de repos que la nuit offrait, mais Abraham restait. Il touchait la terre de ses mains, sentant sa douceur après une journée de labeur. Il y pressait sa paume comme pour écouter. La terre lui répondait dans un gémissement lourd, chargé de savoir. Elle lui murmurait, non par des mots, mais par un silence plus profond que le sien. Un silence qui promettait « La terre se souvient, la terre enterre, la terre attend aussi. » Abraham ramenait ce murmure dans sa cabane chaque nuit, le pliant dans son propre silence, l'ajoutant au registre. Il n'était plus seulement un homme en attente. Il était le silence lui-même, aiguisé en quelque chose d'inévitable. Et bien que nul autre ne puisse lire le registre gravé dans son dos, Abraham connaissait la vérité, la dernière page n'avait pas encore été écrite. Et lorsqu'elle le serait, le silence ne serait plus la survie. Le silence serait le jugement. La récolte était le triomphe du maître. Chaque automne, il déambulait entre les rangées comme si les champs étaient ses bataillons, et le coton son armée. Les charrettes gémissaient, pleines de bourres blanches, les contremaîtres aboyaient avec une fierté enflée. Et la terre semblait s'ouvrir, sillon après sillon, pour lui livrer sa richesse. Mais pour les yeux d'Abraham, la récolte était tout autre. La terre était assouplie, creusée, ouverte comme des blessures. Il y voyait des tombes, non pour les semences, mais pour la chair. Le silence d'Abraham s'approfondissait à mesure que la saison s'étirait. Tandis que les autres ployaient sous les cris des contremaîtres, Abraham inclinait son regard vers le sol. Il étudiait la manière dont elle cédait sous la pression, la façon dont elle avalait une empreinte, la manière dont elle buvait l'eau et devenait lourde dans la main. Il mesurait où la terre était la plus meuble, où les ombres s'attardaient le plus longtemps. Chaque rangée n'était pas seulement du coton, c'était une carte de dissimulation. Le jour, il n'était qu'un visage parmi des centaines, la sueur traçant des rivières sombres sur son dos, ses mains couvertes de cloques, son souffle court. La nuit, alors que les autres s'écroulaient dans un sommeil exténué, Abraham restait éveillé. Il longeait les bordures des champs sous la lumière lunaire, ses pas silencieux comme de la fumée. Il traçait les sillons de ses doigts, pressant la terre entre ses doigts comme pour en sentir le poids du jugement. Il répétait des gestes en silence,
comme un homme répéterait un cantique, encore et encore, jusqu'à ce que cela devienne un rituel. Les objets du quotidien, faits pour le labeur et la survie, Abraham les transforma en présage de vengeance. La pelle fut la première. Son manche de bois était lissée par l'usage, sa lame émoussée mais stable. Au grand jour, elle n'était qu'un outil parmi d'autres, mais entre les mains d'Abraham, la nuit, elle brillait sous la lune comme de l'acier, affûté par le silence. Il en étudiait le poids, la portée, la morsure dans le sol. Il la balançait lentement, testant l'arc, écoutant le sifflement de l'air qu'elle découpait. Les chaînes vinrent ensuite. Elle l'avait lié, tailladé sa chair, traîné son corps à travers l'humiliation. Il en étudiait le cliquetis, le son qu'elle faisait au relâchement, le silence qu'elle tenait qu'entendu. Dans l'esprit d'Abraham, les chaînes cessaient d'être des entraves. Elles devenaient des instruments d'immobilité, un moyen de maintenir un homme dans l'obscurité jusqu'à ce que la terre elle-même le réclame. Même la lanterne devint une pièce du rituel. Le maître la portait souvent pendant ses rondes nocturnes, sa flamme projetant de longues ombres tremblantes sur le coton. Abraham observait la lueur, la façon dont la flamme vacillait quand elle chutait, la manière dont le verre éclatait, comment la terre pouvait avaler le feu avant qu'il ne devienne sauvage. Il mesurait le temps à sa combustion, comptait les respirations jusqu'à ce que l'huile s'épuise. La lanterne était lumière, mais aussi faiblesse, si facilement éteinte, si rapidement réduite au silence. Chaque nuit, Abraham se préparait sans un mot. Il ne priait pas pour le courage. Il ne murmurait pas pour la clémence. Le silence était sa prière, et la patience son évangile. Il polissait le manche de la pelle jusqu'à ce qu'elle ne l'écharde plus. Il testait la terre avec ses pieds, apprenant où elle avalait le plus profondément. Il tenait les chaînes jusqu'à ce que ses paumes cloquent à nouveau, en mémorisant leur poids. Les autres ne savaient rien. Ils ne disaient rien, car des mots auraient tout défait. Les jeunes rêvaient de fuite. Les anciens murmuraient l'endurance. Abraham écoutait sans répondre. Son silence cachait une tempête. S'il était interrogé sur ses promenades nocturnes, il haussait simplement les épaules. Personne n'y insistait. Le silence était son bouclier, et il dissimulait son intention mieux que n'importe quel mensonge. Dans sa poitrine, le registre battait à un rythme régulier. Chaque humiliation relue, chaque perte recomptée. Le registre exigeait l'équilibre. Il murmurait au rythme du frottement de la pelle, du cliquetis de la chaîne, du vacillement de la lanterne. Bientôt, disait-il. Bientôt. À mesure que la récolte atteignait son apogée, les mouvements d'Abraham devenaient plus précis, sa résolution plus dure. Les jours le courbaient, mais les nuits le redressaient. Son corps devenait rituel, les bras fortifiés par la pelle, les poumons régulés par le silence, les yeux affûtés par la veille. Sa patience n'était plus une survie, c'était une architecture. Les dernières nuits, avant le règlement, virent Abraham répéter chaque geste dans le silence. Il imaginait la marche du maître, le tintement des clés, le balancement des bottes, la lanterne oscillant avec insouciance. Il imaginait la frappe, le souffle coupé, la lanterne tombant, la terre s'ouvrant. Il imaginait les chaînes se resserrant, la terre engloutissant, le silence se refermant comme un couvercle. Même le vent semblait conspirer, portant des murmures entre les rangées, faisant frissonner le coton comme des linceuls. La lune pendait, pâle, témoin suspendu à la lente fabrication de la vengeance. Abraham le sentait dans ses os, la terre était prête. Le registre tremblait sur sa dernière page. Et par une nuit où la lune des récoltes se leva, ronde et pesante, peignant les champs d'une lumière spectrale, le silence d'Abraham atteignit sa fin. Ce n'était plus de la patience, ce n'était plus de la survie, c'était le jugement, affûté et patient entre ses mains. La nuit était lourde de silence, un silence qui colle à la peau jusqu'à rendre la respiration trop bruyante. La lune gonflée planait au-dessus des champs, recouvrant le coton d'une pâleur fantomatique. Chaque bourre brillait comme un suaire, chaque rangée comme un couloir menant plus profondément vers le jugement. Le maître parcourait sa ronde nocturne avec l'arrogance de celui qui se croit invulnérable. Sa lanterne balançait à la main, la flamme s'inclinant sous le vent, étirant son ombre en une forme vacillante sur les sillons. Il fredonnait en marchant, une mélodie sans ton, aigre de suffisance. Ses bottes s'enfonçaient dans la terre ramollie, chaque pas négligent, chaque enjambée une insulte à la terre qui supportait son poids,
Abraham attendait dans l'ombre des champs. Ses mains serraient la pelle, comme si ce n'était plus du bois et du fer, mais une écriture, un commandement muet, gravé dans le silence. Son corps était stable, son souffle mesuré, ses yeux fixés, non sur l'homme, mais sur le sol qui allait le recevoir. Le moment vint avec l'inévitabilité de changements de saison. L'appel frappa, non pas avec sauvagerie, non pas à l'aveugle, mais avec netteté et précision. La lanterne tomba de la main du maître, sa flamme grésilla, sifflant contre la terre avant que l'obscurité ne l'engloutisse. Le maître chancela, suffocant, son arrogance brisée en un instant. Son cri fut étouffé, avalé par le coton qui se pliait et ondulait comme de pâles témoins. Les chaînes cliquetèrent dans les mains d'Abraham, leur tintement bas, métallique, définitif. Elle l'avait jadis lié, traîné, sculpté son dos en ligne de registre. Maintenant elles étaient jugements. Il les enroula fermement, son silence immobile, sa prise implacable. Le maître se débattait, mais la terre sous lui était molle, ouverte, prête. Abraham le força à descendre, dans le creux creusé des jours auparavant. La terre céda, la fosse béait comme une bouche. La voix du maître monta, mais les chants avalèrent le son. Ces mots n'étaient que des fragments brisés. Supplications, insultes, promesses. Mais le silence d'Abraham était plus fort. Il pelletait la terre avec un rythme régulier, chaque coup comme un battement de cœur, chaque battement effaçant une entrée du registre. La terre tombait lourdement, étouffant, ensevelissant, superposant l'obscurité à la chair. La terre se refermait autour de lui, la lanterne éteinte, les bottes s'enfonçant, la voix s'étranglant dans la poussière. Abraham ne fléchit pas. Ses bras balayaient avec la certitude des années et des cicatrices, du silence affûté en dessin. La terre pleuvait, la fosse se remplissait, et la terre le prit comme elle en avait pris tant d'autres, sauf que cette fois, ce n'était pas l'esclave qu'elle réclamait. C'était le maître. Quand la dernière pelletée tomba, Abraham resta immobile. Son souffle montait en vapeur dans l'air frais de la nuit, son silence plus dense que jamais. Autour de lui, les champs de coton ondulaient sous la lumière lunaire, murmurant des choses qu'aucune oreille ne pouvait vraiment entendre. Le registre se refermait. Aucun cri ne perça la nuit. Aucun témoin ne lança l'alerte. Seul le silence demeurait. Silence et le doux bruissement du vent dans le coton. Silence et le gémissement de la terre qui venait d'engloutir la cruauté. Abraham enfonça la pelle dans le sol, sa lame plantée profondément, son manche dressé comme une stèle sans nom. Il resta debout au-dessus du monticule longtemps, son visage impassible, son silence absolu. Dans cette immobilité, quelque chose avait changé. Le silence n'était plus une survie. Le silence avait parlé. Le silence avait enseveli. Et quand enfin Abraham se détourna, les champs de coton semblaient inchangés. Les rangées s'étendaient à l'infini, blanches comme des eaux, innocentes à tout œil qui ignorait le poids du sol en dessous. Mais Abraham savait, la terre savait, le silence. Le registre était soldé. À l'aube, la plantation semblait inchangée. Les champs de coton s'étendaient larges comme une mer blanche, leurs rangées parfaites, leurs bourgs scintillant sous la lumière du matin. Les charrettes grinçaient encore. Les contremaîtres aboyaient encore. Les voix s'élevaient, fatiguées, résignées. Pour un regard extérieur, le monde était tel qu'il l'avait toujours été, ordonné, prospère, cruellement efficace. Mais sous la surface, la terre gardait un secret. Le sol était plus lourd désormais, dérangé, fraîchement rempli. Il respirait différemment. Il se souvenait. L'absence du maître fut remarquée avant midi. Ses bottes ne claquaient plus sur les planchers cirés. Sa voix ne tenait plus d'ordre depuis le perron. Son ombre ne coupait plus les champs. D'abord ce fut la confusion. Les domestiques murmuraient, les contremaîtres échangeaient des regards inquiets, les voisins spéculaient. Peut-être était-il parti en ville. Peut-être rendait-il visite à de la famille. Peut-être, chuchota-t-on, avait-il fui des dettes trop lourdes. Le deuxième jour, l'inquiétude se fit rumeur. Une charrette fut envoyée sur la route, un cavalier dépêché vers la bourgade la plus proche. Aucune trace, aucun mot, aucun signe. Le maître avait disparu, englouti par la nuit. Les journaux s'en emparèrent prudemment, en maigres lignes noires. Un planteur de renom porté disparu. Circonstance incertaine. Certains parlaient de dettes de jeu, d'autres évoquaient un enlèvement.
Les murmures s'assombrissaient, vol, vengeance, crime d'esclaves. Mais nul ne sait écrire le soupçon le plus vrai, celui qui rampait comme une ombre dans les cabanes et les champs, que la terre elle-même s'était levée, que le silence des esclaves avait enfin parlé. Parmi les esclaves, personne ne prononça ces mots. Pas à voix haute. Parler aurait tout mis en péril, mais les regards brillaient différemment dans la lumière du feu. Dans les champs, les têtes se tournaient discrètement vers Abraham, puis se détournaient aussitôt. Personne ne demanda, personne ne confirma. Mais le silence semblait désormais chargé, vivant, habité d'un secret porté par tous mais prononcé par aucun. Les enfants le sentaient le plus vivement. Ils se serraient contre leur mère la nuit, chuchotant avoir entendu des pas là où nul homme ne marchait, des voix gémissant sous la terre. Les anciens hochaient la tête dans le silence, comme s'ils avaient attendu toute leur vie que la terre engloutisse enfin la cruauté. Les jeunes hommes marchaient plus droit, non par défi, mais avec une sorte de respect lourd, comme s'il avait assisté à quelque chose de terrible et de sacré. Les voisins rôdaient autour de la plantation, leurs questions tranchantes comme des lames. Les esclaves avaient-ils vu quelque chose? Quelqu'un n'avait-il entendu un bruit étrange cette nuit-là? Les contremaîtres insistaient, menaçaient, mais le silence tenait. Plus fort que n'importe quelle chaîne, Abraham ne dit rien. Il travaillait comme toujours, son visage impassible, son silence plus profond que jamais. Ceux qui le fixaient trop longtemps recevaient un regard calme, stable, jusqu'à ce que même le soupçon détourne les yeux. Pourtant, les murmures grandissaient. On disait que le maître avait été maudit par sa propre terre, que le sol s'était lassé de porter son poids. On disait que les bourres de coton avaient détourné la tête dans ces derniers instants. On disait qu'un coup de pelle avait résonné dans la nuit comme un cantique, comme un battement de tambour, comme le son du jugement. Les semaines passèrent. La récolte continua. Le coton remplit les charrettes, les dettes furent réglées, et la plantation survivait sans son maître, comme une maison sans fondation qui refusait pourtant de tomber. Mais le silence ne s'éteignait pas, il grandissait. Il se répandait comme une fumée invisible, mais suffocante. En ville, on murmurait autour des verres de whisky, d'enterration. La terre ne rend pas ce qu'elle avale. À l'église, les pasteurs tonnaient contre l'orgueil, contre la colère, contre les péchés enfouis dans la poussière. Et dans les cabanes à la lueur faible du feu, des histoires commencèrent à germer. Pas des récits criés ou chantés, mais des murmures, des demi-phrases, des fragments portés comme des graines. La terre se souvient. Le silence ensevelit. Abraham attend encore. Et à travers tout cela, Abraham restait. Il ne se vantait pas, il ne fléchissait pas, il travaillait comme il l'avait toujours fait, les mains couvertes de cloques, le dos courbé, les yeux sombres et patients. Mais ceux qui regardaient attentivement juraient que son silence avait changé. Ce n'était plus seulement le silence de l'endurance, c'était le silence de quelque chose d'achevé, de scellé, quelque chose qui avait parlé une fois et qui pourrait parler encore. Le registre de la douleur était équilibré à présent, mais la légende ne faisait que commencer. Les années se confondirent en années, et pourtant l'histoire subsistait, quand la guerre balaya le sud, quand le feu toucha les champs, et que les voix de la liberté crevèrent l'air. L'acte des Abraham avait déjà glissé au-delà de la simple histoire. Il était devenu un murmure, un avertissement, une légende. On disait que le coton ne poussait plus pareil dans cette rangée-là, que les bourgs y baissaient la tête plus bas, comme en deuil, que lorsque le vent traversait les champs au crépuscule, il ne bruissait pas simplement, il soupirait, il gémissait, il portait un son comme des chaînes qui tintent doucement sous la terre. Les enfants, trop jeunes à l'époque pour se souvenir, en parlaient des années plus tard avec certitude, comme si l'histoire avait été gravée dans leurs os. Ils affirmaient qu'on pouvait entendre un battement de cœur sous la terre si l'on y collait l'oreille. Les anciens hochaient lentement la tête, ne corrigeant rien. Ils avaient vécu assez longtemps pour savoir que vérité et légende reposent souvent dans la même tombe. Les Blancs racontaient leur propre version. Certains disaient que le maître avait fui ses dettes, était monté vers le nord, avait disparu dans l'ombre. D'autres juraient que des ennemis l'avaient enlevé, bien que personne n'ait jamais trouvé le corps. L'histoire devenait plus sûre, plus confortable dans leur bouche.
mystère, scandale. Mais jamais justice. Ils ne pouvaient supporter de parler d'une terre qui s'était retournée contre eux, mais dans les cabanes, dans les chuchotements de la communauté, le silence d'Abraham tonnait. On disait qu'il n'avait pas tué par rage, mais pour rétablir l'équilibre. Que le registre des cicatrices exigeait d'être fermé, et qu'Abraham avait été choisi pour en être la main. On ne l'appelait ni meurtrier, ni assassin, mais silence lui-même. Le silence qui endure, le silence qui attend, le silence qui ensevelit. Longtemps après que Abraham se fut dissipé dans la fumée de l'histoire, sa présence demeura. Aux heures crépusculaires, lorsque les contremaîtres étaient partis, lorsque les champs reposaient vides, certains juraient l'avoir vu, debout au bord des rangées, grand, immobile, le regard fixé sur la terre. D'autres disaient avoir vu un manche de pelle ressortir du sol comme une stèle sans nom. La légende infiltra les sermons, les chants fredonnaient à voix basse pour qu'aucune oreille blanche ne les entende. Des versets non écrits dans les cantiques parlaient de la terre qui se souvient, du silence qui parle, des chaînes qui deviennent jugements. On enseignait aux enfants non seulement à endurer, mais à écouter les murmures de la terre, les pas du silence entre les sillons. Le temps fit grandir l'histoire, non la diminua. Abraham devint plus qu'un homme. Il devint une présence hantée, un rappel que le silence peut porter une vengeance plus profonde que n'importe quel cri. Les propriétaires devenaient nerveux quand ils entendaient le récit, le balayant comme une superstition, mais vérifiant plus souvent leurs ombres lorsqu'ils marchaient seuls dans les champs. Et la terre elle-même témoignait. Le coton poussait dru, blanc, sans fin, mais sous ses racines, il y avait la mémoire. Le sol n'oublie jamais. Le sol garde chaque cri, chaque goutte de sueur. Le maître s'était cru seigneur de la terre, mais au final, la terre l'avait réclamé. Même aujourd'hui, si l'on marchait dans ces champs sous une lune de récolte, l'air changerait. Le vent deviendrait froid, pressant la poitrine comme un avertissement. Le coton frémirait sans qu'aucune main ne le touche, et dans le silence, plus profond que le souffle, plus profond que la nuit, on pourrait l'entendre, le frottement lointain d'une pelle, le cliquetis étouffé des chaînes, le battement d'un cœur de légende qui n'est jamais mort. Abraham ne fut jamais inscrit dans les registres, jamais nommé dans les journaux, jamais gravé dans la pierre. Mais le silence l'a porté plus loin que l'encre n'aurait pu le faire. Son histoire n'appartient pas aux pages de l'histoire. Elle appartient au chuchotement, aux ombres, à la mémoire vivante de ceux qui refusèrent d'oublier. Et ainsi elle demeure encore, point. L'histoire de 1859, de la récolte de coton et de la nuit où le silence enterra la cruauté vivante.